Раҫҫей правительстви Чӑваш Ене 165 миллион та 59 пин тенкӗ премипе хавхалантарма йышӑннӑ. Республикӑри влаҫ органӗсем тухӑҫлӑ ӗҫленине ҫапла майпа хакланӑ. Пӗтӗмӗшле ҫӗршыври регионсем валли 3 миллиард та 484 миллион тенкӗлӗх грант уйӑрнӑ. Ҫулсерен Раҫҫей субъекчӗсен влаҫ органӗсен ӗҫӗ-хӗлӗн тухӑҫлӑхне хаклаҫҫӗ. Ҫак рейтинга палӑртнӑ чухне регионра пурӑнакансем мӗн чухлӗ пурӑннине, вӗсен тупӑшне, ӗҫсӗрлӗх кӑтартӑвӗ чакнине, вӗрентӳ пахалӑхӗ ӳснине шута илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тӑлӑхсемпе ӗҫленине, ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерес ыйтӑва та тимлӗхсӗр хӑварман. Харпӑр инвестицисен калӑпӑшне, налук шучӗпе бюджета кӗнӗ укҫа виҫине, Пӗчӗк тата вӑтам бизнес аталанӑвне хакланӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пирӗн республика 20-мӗш вырӑнтан 14-мӗшне ҫӗкленнӗ. Ҫак ҫитӗнӗве тума пулӑшнӑшӑн вӑл влаҫ органӗсен ертӳҫисене, журналистсене информаципе вӑхӑтлӑ тивӗҫтернӗшӗн тав турӗ. Федерацирен уйӑрнӑ укҫана Шупашкарти ҫӗнӗ ача-пӑча садикне ҫӗкленӗ ҫӗре яма палӑртнӑ. Кӑҫал шкул умӗнхи пӗлӳ паракан 14 учреждение уҫма тӗллев лартнӑ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ пепкесем валли алӑкӗсене яри уҫнӑ ӗнтӗ. Хуласемпе ялсенчи ҫӗнӗ урамсене ҫутӑ кӗртес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ видеоканашлура. Пӗтӗмӗшле кӑҫал 223 объекта хута кӗртме палӑртнӑ. Михаил Игнатьев район администрацийӗн пуҫлӑхӗсене ҫӗнӗ урамсене электричество сечӗсемпе ҫыхӑнтарма раштавӑн 25-мӗшӗччен вӑхӑт пачӗ. Шурӑ халатлӑ ӗҫченсем палӑртнӑ тӑрӑх, грипп чирӗнчен асӑрханас тӗллевпе республикӑра пурӑнакан 250 пине яхӑн ҫын прививка тунӑ. Экономика министрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, контрафактлӑ эрехпе сутӑ тунӑшӑн 25 организаци лицензисӗр хӑварнӑ, виҫҫӗшӗнне суд урлӑ туртса илнӗ. Лавккасенче хамӑр патра туса кӑларнӑ паха ҫимӗҫ пулмаллине тепӗр хутчен аса илтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ. Регина Кубайкина, Республика.